Seguimos en la mañana de la pop. Son las 10:34. Hoy estoy. Está la Barbie, la alegría que tengo. Porque no solo está la Barbie, está Humberto Tortonese, está Arese, está Marquitos Aramburu y están ustedes que se han comunicado al 11 64 04 1015 y nos han dejado los mensajes. Comienza Bárbara ya. Árabe. ¿Qué? A mí me pasó algo parecido con mi hija Elena. A los 3 años, cuando estaba por empezar el jardín, todavía tomaba mamadera y era condición para ingresar tomar la leche en vasito. Yo estaba intentando convencerla de la importancia de dejar la mamadera, a lo que ella me responde: mami, no quiero crecer. Me la comí a besos. Majo de Delviso. ¡Wow! Bueno, es más común de lo que pensábamos. Hola, Árabe, Barbie. Yo tengo un futón. Mis viejos nos armaron un departamento para que vengamos a estudiar de Chubut a Córdoba. Y tengo todavía el futón. Es como dormir sobre la escollera de Mar del Plata. Duro. Asegurado que te levantás con una contractura. Besos, los quiero. Beto. Hola. Hola. Tal cual, el futón te levantás y es como que de golpe decís, ¿dónde dormí? ¿En una tabla? ¿En qué dormí? Hola, pitos gaviotas. Ay, roncadores. Mi papá, por Dios, cómo ronca este cristiano. No sé, mamá, cómo hace para dormir. Y yo lo siento, y eso, que duerme con la puerta cerrada. Una vez lo operaron de los cornetes por una sinusitis y empeoró. Cuando nos vamos de vacaciones no ronca, así que debe ser el estrés. Sí, déjenlo tranquilo, pobre padre, ese padre está estresado. Saludos, Franco de Mendoza. Denle mucho vino, también el vino, en Mendoza toman mucho vino, y el vino te hace roncar, el tinto te hace roncar. Eso mismo. Buen día, Árabe, me hiciste emocionar, viejo. Yo siempre me la pasaba abrazando a mi mamá y le decía que me prometa que siempre me iba a tener a UPA. Imagínate ahora con 86 kilos. Hace una semana falleció y me siento a UPA de mi mamá. Ay, qué lindo mensaje. Qué bueno. lindo. Y aparte esa frase, ¿sabés que yo lo digo también todos los días? A veces, Marquitos, viste que yo le hablo mucho porque Sí, tenemos que... Claro. Y le digo a Marquitos el otro día, casi con los ojos llenos de lágrimas, le dije, Marquitos, no quiero crecer. Ay, qué lindo. Y él me dijo, no te preocupes. Me dijo en un momento, no te preocupes. La vida es así, a ver. ¿Y te hizo UPA? Me emocioné porque tener a alguien en el equipo que te apoye de la manera. Cuando vos decís, la verdad quiero seguir siendo este chico que soy, no quiero crecer. No tiene precio. Humberto, ¿te hizo UPA? No tiene precio. ¿Te hizo UPA? No. No, porque no quiere, él es medio reacio y ahora con todo lo del virus, peor. Pero bueno, con que se llenen los ojos de lágrimas. Ya está. Te contiene a su manera. ¿Viste cómo es? Que llega una edad en la que uno se tiene que hacer cargo de sus padres como si fuesen sus hijos, ¿viste? Entonces a Humberto yo lo consolé así. Pobre, porque él tiene ese problema con el padre que al no poder verlo y todo. Claro. A mí me ve todos los días y me ve como la imagen del padde y yo soy casi el hermano menor. Te dice papi. No. Bueno, a veces me dice papi y yo le digo, no confunda, felicidades conmigo, le dije. Por favor, Barbie, queremos un programa de trasnoche escuchando mambo, por favor. Mambo. Te cuento el mío. Mi cuarto es de 2x2, en forma de L, bajo una escalera. Era un cuarto de escobas. Me siento tan integrada a mi familia. Saludos desde Avellaneda, putos hermosos. Buenos días, chiques. Hablando de huevos, cuando era chico estábamos con mi hermana en la casa de mis tíos por dormir. Mi tío estaba mirando la tele en su cama en calzones. Mi hermano y yo en una cama que teníamos al lado. Al rato mi hermano se entró a cagar de risa y lo apuntaba a mi tío. Se le había salido un huevo por el costado. Todavía nos seguimos riendo de ese momento, una locura. Saludos y gracias por alegrar mi mañana. ¿Se acuerdan del huevo de Neustadt? Que el fue huevo, más, sí, con la Cordero Vietmo al lado. El huevo de una repercusión tremenda. Nosotros hasta con Urdapilleta hicimos un sketch con el huevo de ¿Ah, sí? el huevo de Neustadt. Con toda la gente, en la época de Gasalla, con todo la tribuna y todo, y salía la que tenía las fotos directas del huevo de Neustadt. Qué fuerte. El que la publicó era un hijo de puta también. Porque tremendo. Mandala así, fue. Tal cual. Mándala así. Yo cuando era chica dormía en el comedor en una cama repisa. Mirá la cama repisa. Muchas veces cuando la bajabas
se te venía todo encima. Porque eran berretas también. Ahora también duermo en el comedor, porque le di las habitaciones a mis hijas, qué divina. Ay. Algún día tendré mi dormitorio. Los amo, Sandra de Rosario, y pidamos un dormitorio para Sandra. Un dormitorio Ahora, para Sandra. Un dormitorio para Sandra, vamos a hacer un programa. Yo también dormí en un sillón cama durante mi infancia, que como sillón era genial. Pero después tenías que abrirlo y tirar desde una manija y tirabas y tirabas. Y ahí sacabas las maceritas y tenías la cama. Cuando era sillón, el colchón quedaba adentro todo doblado. Así que cuando dormías, te hundías en los pliegues. Un desastre, imagínate. De joven no había problema que no pesaba. De joven no había problema porque no pesaba. Pero ahora, cuando voy a lo de mi viejo, Claro. es tremendo. Tremendo. Y como vos decís, se va a sentar alguna tía más gorda, cosas de tía, por favor, una silla, que yo duermo todas las noches. Ahí, por favor. Alcáncele una silla a la tía. Una silla a la tía que quiere irse al sillón, a mi cama. Betito, ¿tenés uno más vos? Sí, yo tengo uno más. La que roncaba era mi hermana. ¡Qué hija de puta! Un quilombo hacía. Y como le daba miedo dormir después que yo, me pedía que yo me durmiera, que yo no me durmiera hasta que no se duerma ella. Una tortura. Pasaron los años, ya no la escuchaba. Me había acostumbrado y le dice, Barbie, ¿Qué? ¿estás ahí? Sí, sí. Te amo. Soy Cari. Besos, Cari. Te lo quise hacer con sentimiento como Sí, una novela. y fue así, yo lo sentí así. Sí, sí, sí. Hola, buen día. Barbie, estás relatando la historia de mi vida conyugal, con la única diferencia que mi marido sí se operó y sigue roncando y sigue teniendo apneas. He visto millones de soluciones, entre ellas pegarles con una trompada, cosa que todavía no implementé, y tengo una cama auxiliar, porque en lugar de estar desvelada mirando el techo, prefiero intentar conciliar el sueño en otro lado y despertarme más o menos bien. Está vencida. Una voz. Son muchos años, no quiere arruinar el matrimonio, se está planteando un montón de cosas esta mujer. Es el relato de una mujer vencida. ¿Me lo puede pasar de vuelta, por favor, negro? Porque Tal cual, es alguien que no da más. escuchen este Agotada, relato. agotada. Por favor. Hola, buen día. Mira. Barbie, estás relatando la historia de mi vida conyugal, Perdón. con la única diferencia que mi marido sí se operó y sigue roncando y sigue teniendo apneas. He visto millones de soluciones, entre ellas Una trompada. pegarles con una trompada, cosa que todavía no implementé, y tengo una cama auxiliar, porque en lugar de estar desvelada mirando el techo, prefiero intentar conciliar el sueño en otro lado y despertarme más o menos bien. Mi amor. Pensando en el ex. Claro, ¿sabes que tiene una cosa muy fuerte? Porque ya vi muchas opciones. ¿Cuál le quedó de todas las opciones que vi? La trompada, que no tiene ni energía para dársela. No. ¿Entendés? Agotada quedó destruida. Un matrimonio con un roncador. Hola, buen día, Árabe, Barbie, ¿cómo están? Bien. Hola, Leandro de Varela. Árabe, está describiendo toda mi infancia y adolescencia. Me la pasé durmiendo en el sofá cama. Lo que pasa en el sofá cama que cuando había reuniones o cumpleaños o fiestas, que te tocaba, armaba la cama, cuando apoyaba la cara en el colchón, sentía todos los pedos de todos los que pasaron por tu casa. Qué fuerte. Pobre Leandro. Otro abatido. Quedás marcado de por vida. Qué buen programa, Batidos. Se crió con olores muy fuertes, con una crianza con un resentimiento contra que todo el que se sienta, porque nada peor que la gente se siente en tu cama, todos, porque se hace como un nido, y el sillón, y vos tenés el sillón, que es también tu cama, ya no tenés un remedio para eso. Nada. ¿Viste? ¿Qué le vas a decir? No, en el sillón no te sientas. Porque yo duermo, no. Porque aparte, Yo duermo. en ese sillón se sientan y toman café, comen tortas, y vos viste cómo es el aparato digestivo. Y te lo aplastan. Y te lo llenan. Me acuerdo en unas vacaciones, hotel, habitación cuádruple. Llego, estoy
muerto de manejar. Me acuesto y me quedo dormido. Empiezo a roncar como un hijo de su madre. El nene mío, chiquito, 5 años, se da vuelta y le dice a la madre: ¿te lo aguantás así todas las noches? No, Claro. Sí. No. qué genial. Mirá como un chico de 5 años ya realmente toma el terreno y la madre pensando por el chico, ahí la madre es como que decir, bueno, mirá, lo quiero mucho, pero Sí. vamos a hacer las valijas, nos vamos a dejarlo solo. Dejarlo solo. La salida del nene es muy Mafalda, ¿viste? Cuando le hacía esos planteos a la madre. Claro, muy Claro. Mafalda. El nene muy bien, ese nene debe ser ahora, van a saber cómo se crió, ¿no? Porque con esa respuesta a los 5 años. Es el famoso hijo del roncador. No, lo que me reí con la Barbie cuando tiró lo del huevo del viejo, por favor, con los violines de fondo y con la solemnidad de la Barbie, le di un huevo a mi viejo. Increíble, casi choco, chicos. Bueno, sí, hay mucho mensaje con respecto a Sí, que me. porque que- salió Sí. salió con mucha naturalidad lo del huevo de tu padre. Entonces realmente más el estallido del árabe, de risa que no paraba, y todo, no lo tomamos con la seriedad que fue eso de un niño asomando un huevo del padre. Es que yo me esperaba cualquier cosa porque, pará, Beto, veníamos de un lugar de la ternura. Y no- Ternura. Es que esto también era ternura, porque Sí. estaba viendo un huevo gigante que tal vez no era tan gigante. Por eso, pero era el claro. huevo del padre. A él se le había subido un huevo y ahora veía caer un huevo enorme del padre. Significativamente es muy bueno. Como una catarata. ¿Cómo pasamos con el nudo en la garganta, con la anécdota que cuenta el árabe, a la Barbie diciendo que Ay, el perdón, huevo el árabe. viejo? Zarpa. Es que es así. Yo contándole en los brazos de mi madre, mamá, no quiero crecer. Y la Barbie en el mismo tono arranca. Y despega hacia un horizonte. Desde el horizonte amaneció el huevo del padre. Entonces. Claro, de no quiero crecer a crecí de golpe. Crecí de golpe. Nos chocamos todos con el huevo del padre. Esto es el programa de la negra. El huevo de tu papá en primer plano. Hola, chiques. A mí me pasa al revés de lo que te pasó a vos, árabe. Yo les digo a mis bebés de 4 y 5 años que no crezcan más. Y el más chiquito me dice, ma, ¿por qué no querés que sea grande? Ja, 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 ja. Espero no quererles un trauma. Los amo, gracias por tantas risas. Nati de Florida. Va a quedar como el Tano mantenido, ¿eh? Acordate que te digo, nuestro querido oyente. Siguen los mensajes, hola, buen día. A mí me pasa con mi pareja. Es que se acuesta y ya empieza a roncar con los ojos abiertos, Barbie. A la noche. Con los ojos abiertos ronca. Lo giro por un costado y ahí mejora. 20 años de ronquidos. Si eso no es amor. Gracias por su compañía, son lo más. Soy Marisa de Bursaco. Tengo un amigo para presentarte, Barbie. ¿Quién? Humberto Tortonese. Ay. Hola, gracias. Me estoy muy nervioso por la presentación. Pobre esta mujer que hace 20 años está dando vuelta al marido para que deje de roncar. 20 años. Encontró una solución. Ay, Dios. Dice, mi viejo ronca terriblemente. Cuando dormía en la habitación de al lado parecía que temblaba la pared. Pobre mi vieja. Ahora me parece que yo lo heredé. Un garrón. No sé, se hereda el ronquido, qué raro. Me dice el otorrino que me tengo que operar. Me hacen cagar de risa. Besos, chicos. Ramiro de Rosario. Ramiro de Rosario. Había una canción, ¿no? ¿No era la marcha del que ronca? Ronca, ronca, ronca. Ronca porque tengo la. La marcha del que ronca. Hola, Hola, buen día, gente linda. Me hicieron acordar perdón. Hola, buen día, gente linda. Me hicieron acordar que mi ex roncaba como hipopótamo. Lo tocaba, se daba vuelta y empezaba de nuevo hasta que me cansé. Y empecé a taparle la boca y la nariz. No. Y como se ahogaba, se despertaba. Claro, lo vas a morir. Y por un rato dejaba de roncar, pero después otra vez. Les mando un beso grande y gracias por hacernos reír tanto. Los quiero. Hola, Barbie. Claro, Sí. esa es la desesperación que te agarra cuando el otro ya no hay manera No de hay hacerlo. Lo solución. podés querer mucho, pero no va a dejar de roncar. Entonces, No. le podés tapar la boca, lo podés ahogar con la almohada, podés hacer un montón de cosas, pero cuando arranque de nuevo, va a volver a. Lo mejor es, si se puede,
cuartos separados, si no, separación. Y a la vida. A la vida. Hola Barbie, árabe, torto. Barbie, me hiciste acordar, un día cuando fuimos a la costa, y yo, nene malcriado, jodía que quería viajar adelante. Tanto hinché a mi tío, me dice, bueno, dale, vení. Cuando abre la puerta, veo, entre las piernas de mi tío, una pelota. Claro, yo era chico, de 5 años, y le digo a mi viejo, papá, mirá, tiene una pelota. Agarró y estiró. Mi tío pegó un grito y se puso colorado, lo que se reían y yo no entendía nada. Un boludo. Los amo, gracias por alegrarme las mañanas, Daniel de Saavedra. El huevo pelota. Hola, en casa éramos 3 hermanas, la mayor dormía en un sofá cama, y las 2 menores, yo la más chica, dormíamos en una cama repisa. La cama repisa es linda para ver, pobre, pero realmente dormir en la cama repisa con colchón de lana en verano te la regalo. Ay, sí. Ay, sí. Bueno, volvió una oyente que había mandado, que es nuestra oyente vencida por el marido, volvió a mandar un mensaje de nuevo para reafirmar todo lo que contó. Gracias por pasar mi mensaje, dice. Y sí, tienen razón, estoy vencida porque no hay noche entera que duerma. No paro de acordarme de historias. Mi marido tiene fama fuerte de roncador. Cuando se va de campamento, los amigos lo hacen dormir solo en una carpa 100 metros de los demás. Ellos se quejan un día, lo que yo padezco desde hace 25 años, dice la oyente vencida. Claro, padezco de hace 25 años. Ay, por favor. Buen día, negretes, hablando de roncadores compulsivos. Mi hermano es el cerro tronador humano. Hijo de puta, cómo ronca. Una vez fuimos a despedir a una tía de Ezeiza. Él venía de no dormir porque había salido y se quedó dormido en el asiento del acompañante, con la ventanilla abierta. Paramos en un semáforo. La gente del otro auto lo miraba horrorizado de cómo roncaba. Los quiero y lo repito, gracias por existir. Soy Laura de Caseros. Laura. Hola, negros, esta es una anécdota que es genial. Le dice, hola, negros de mi vida. Les cuento que cuando era chica me quedé un día a dormir en lo de mi abuela y mi vieja siempre me decía, ayuda a tu abuela a comportarte, por favor. No le no la podía hacer quedar mal porque era la suegra. Me quedé a dormir y la vieja se levantó tipo 6. Me levanto, voy rumbo a la cocina y antes de llegar se largó un repedo. No, yo dormida. No sabía qué hacer. Entre el susto y la vergüenza ajena, me volví a la pieza. Se ve que se había levantado a tomar agua. No. Los amo. Sol, la chica del servicio. No. ¿Sabés que la abuela que te mandaron a cuidar, que tampoco era que tenía la reconfianza ni nada, se levanta, la voy a cuidar a ver si se cae o algo y se manda un pedo fuertísimo? Pero qué el susto de la nena. Qué lindo título, ¿no? Entre el susto y la vergüenza. Entre el susto y la vergüenza ajena. Y la abuela se desgració con un estruendo irreparable. Un estruendo que ni ellos escuchan porque ya están solos. Piensan que golpean de afuera. ¿Quién es? Dice. ¿Quién? ¿Cómo? ¿Escuchaste ese ruido? Está cara de tonta la abuela, ¿viste? Salió del culo, claro. abuela. Bueno, mi abuela, me acuerdo con mi abuelo, le hacía poner el ovillo, ¿viste? Cuando para ovillar. Sí, entonces, en las manos. Ella ovillaba y lo ponía a mi pobre abuelo con artritis, con las manos rectas, mientras ella ovillaba. Y nosotros, yo me acuerdo de ver esa imagen de chiquitito. Yo pasaba por al lado, ya eran grandes, y se sentía unos pedos, y la abuela se tiraba pedos, y le decía, abuela, ¿qué pasó? Decía, ya no sabíamos nunca si se hacía la boluda, porque vos, por más que no lo sientas por el oído, el culo se abre y se cierra. Cuando te tiras un pedo, algo se siente. La ventana se abre. Vale. Ahora, imagínate, era el infierno el de tu abuelo. Pobre abuelo. Con artritis, todos los dedos doblados. Paró con la... Se le dormían los brazos. Se le dormían los brazos oliendo los pedos de la abuela. Claro, y él olía bien, porque te tomaba bastante grapa y todo. Claro. Así que
Los pedos de la abuela seguramente ya los tenía incorporados. ¡Qué banda, los pedos de la abuela! Los pedos de la abuela. Una banda heavy. ¡Uy! ¡Los pedos de la abuela! ¡No te pierdas los pedos de la abuela! Después, el abuelo con artritis en la sociedad, el cuero de Morón. Hola, buen día, ¿cómo están? Estoy escuchando la radio muriéndome de risa. Bueno, yo quería contar que salí con un chico que cuando terminaba el acto sexual hacía como un rugido de león. El rey león. Exactamente como un león. Y nunca quería que lo mire porque es como que se poseía, hasta la cara le cambiaba y las manos hacía como las uñas como que le estuviera por salir uñas. Se convertía en un hombre lobo prácticamente. Cogiste un lobizón. Al principio me daba miedo, pero después ya me gustó. Claro, se cogió un lobizón. Qué morbosa esta oyente. Sí. Porque yo dije, qué miedo, se le transformaba en lobo, le rugía todo, y ella igual seguía adelante, vamos, cogeme más. Otro rugido. Una elegida. Se largaba 5 polvos solo por el rugido. Para convertirte en lobizón se cogía camero. ¿Qué fue? Una elegida la oyente. Hola chicos, cuando yo era chica con mis hermanos nos quedábamos a dormir en lo de mi abuela y éramos 3 más ellos 2 en una cama de casi 3 plazas, era gigante. Entonces mi abuela dormía de una punta de la cama y mi abuelo de la otra, y nosotros 3 en el medio. Entonces cuando mi abuelo roncaba, mi abuela agarraba una de esas matamosquitos de plástico de palma y le daba. ¡Pah! ¡Date vuelta!, le decía. No estallo. Lo tenía con el matabosca. Pero increíble, porque es una manera, la mujer esa matriarcal que trabajaba todo el día, el tipo también, el tipo roncaba, pero la manera era esa, dale, pegale, dale vuelta. ¡Qué amor! El tono lo sacó igual porque la vi. ¡Date vuelta! ¡Date vuelta! La desesperación. Todos queremos dormir. Putetes, buen día, ¿cómo están? Hola. Yo tengo para hablar de las dos cosas que trataron hoy. ¿De qué? Cuando era chiquita dormía en el ranchito que vivíamos con mis viejos en el fondo de mis abuelos. Dormía en una tabla que de día se utilizaba para planchar y de noche se le ponían mantas y cosas para que yo durmiera arriba. Una tabla de madera dura, durita. Y por el otro lado tengo un marido roncador que es infumable, lo reputeo, lo codeo. Le digo, me dice, yo, bueno, no ronco tanto, la puta que te parió, no roncas tanto porque vos no te escuchás. Viviana, la paseadora de caballito, los quiero. Viviana zafó de la cama de madera y se encontró con el roncador. Sí, ¡qué vida! Te faltó un tema, verle el huevo a tu papá. Porque claro, ya con eso era la trilogía. La oyente del día. Hola, buen día. Soy Roxana de Villa de Mayo. Quería comentarles que por 22 años estuve bancando los ronquidos, los gases de mi marido. Y bueno, ahora se lo estarán bancando la pareja que tiene actualmente. Así que espero que sean felices. Besos, saludos. Muy bueno el programa. Sigan así. ¿Sabes qué me parece que anda extrañando el gas del gordo? El gas del gordo. Sí, igual también te digo, si extrañas, igual te pueden venir gases nuevos, te pueden venir gordos nuevos. Pero me parece que acá fue más que se lo sacó de encima. Anda extrañando, pero se sacó de encima esos olores muy fuertes. Hay que cambiar de gases, ¿eh? A veces, claro. Chicos, la que roncaba era mi mamá, lo sigue haciendo, pero cuando era chica dormíamos en la misma habitación y cada vez que me despertaba con sus rugidos de dinosaurio, papá le pateaba la cama, flor de cagazo se pegaba, pero todo vuelve. Ahora la que ronca soy yo y mi pareja me sacude todas las noches. Besos a todos, Marian de Valvanera. Humberto. Sacudida en sacudida. Acá dice, soy Adrián de Claypole, mi señora ronca, que parece 2 cavernícolas comunicándose adentro de un rastrojero fundido. ¡Qué fuerte! Abrazo para todos. Me hacen cagar de risa. Hola Barbie, árabe, torto. Les cuento, una vez cansado de las quejas de mis ronquidos de mi mujer, fui al otorrino. Me hicieron placas y nada. Lo único que me dijeron era que tenía la lengua ancha.
y al relajarse roncaba como el Titanic. Por lo menos cuando lo cuento, lo de la lengua genera interés. Abrazos, Fabián. La lengua ancha. Buen día. Ay, Fabián, el de la lengua ancha. Ay, te la envuelve. Lengua como una ancha. tapa de empanada. La lengua ancha. Claro. Buen llenale, día. llenale de carne la lengua, que la tiene re ancha. Sí, también lo que me impactó fue el mantra que hiciste a la noche para no roncar, Beto, leche no. Ay, sí. ¿Cómo era? Leche no, leche no. Espero que esté grabado. Acá Porque bien, la no. leche a la noche no. Onga, la leche a la noche no. Onga, la leche a la noche no. Eso. No. Leche a la noche, no. Onga. Todos para no Onga, la leche a la noche no. La leche a la noche no da muy lindo porque es mucha che. Claro. Sí. Con Adriana Acher, ¿no? Adriana era, no me acuerdo. Adriana Acher. Gabriela. Gabriela. No. Buen día, toda la mañana los escucho. Hablando de ronquido, mi pareja ronca de todos lados. Lo codeo. Uy, qué fuerte, qué ¿no? fuerte. Pues roncar de todos lados es muy fuerte. Lo codeo, lo despierto y para minutos y arranca el motor de nuevo. ¿Arranca o no arranca? Ahora tenemos un bebé de 3 meses y ella duerme como si fuera una canción de cuna. Claro, porque la acostumbró al ronquido, se siente segura la bebé. Claro. Qué lindo. Bueno, acá dice uno, buen día, gente, soy tremendo, lo tengo que confesar. No solo tengo el pedo fácil, sino que ronco duro y parejo. Mi señora me grabó en varias oportunidades, la compadezco. Es como si estuviera durmiendo con Jurassic Park, perseguida por una manada de zombies. Pobre cuando te ves así, le decís, ¿qué hago? Yo no lo puedo evitar. No lo puedes solucionar. Claro, qué fuerte. Más mensajes, negro. Claro, me acabo de dar cuenta. Mi abuela era sorda y se recagaba y seguía hablando como si nada.